أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. الذي, и ву и АллахӀ, جعل, خلق لكم الأرض, латта шуна кхоьллина, فراشا, мотт бина, хьалун ду, мотт хилча хьолахь аьлла. بساطا, даржийна долуш, يفترش, мотт буьллуш. لا غاية في الصلابة, чӀагӀаллехь чеккхен кхаьчна а доцуш, أو الليونة, я кӀадаллехь а. فلا يمكن, тӀаккха тара а ца дала, الاستقرار عليها, цу тӀехь саца. И бохург ду. Дала мотт бина латта даржийна шуна. لا غاية في الصلابة, чӀагӀалле чеккхен диллина а доцуш, яъни тӀулг ца бина-кх цо латта. Ша йолу поверхность земли тӀулг балахь хӀун дийр дара, масала? Мег тӀулг бу. Я амма хьал мичара ерира вай? Буц мичара ерира? Дитт мичара ерира? Лаьтта цхьа хӀума хьалаер яц, бегга чӀогӀа хилча, тӀулг бина Дала. Я кхин йолу почваш санна далло, стигалахь седарчий цхьа йолу хӀумаш санна, екъа цӀена цхьа хӀума а ца йолуш йина яц тӀаккха. Иштта ца дина Дала. Шуна латта дина ша ма боху Дала вайна адамашна. الأرض فراشا, мотт биллина. Яъни мотт муха буьллу вай? КӀеда, тамехь вайна дика хилийта буьллу вай. Цу кепара мотт бина дина шуна латта. Яъни чӀагӀалле а даьккхина, тӀулг санна чӀагӀ ца дина ша, я хи санна кӀад ца дина ша. Яъни хи санна кӀеда далахь тӀаккха хӀун хир дара? ДӀаваха вазар, хи чу оьхур ма вара, вари буха оьхур вара. Даим нека дан дезар да, или чӀара санна цхьа лийла везар. Амма Дала хӀара латта дина вайна, тӀулг санна я чӀогӀа доцуш, хи санна я кӀеда доцуш. Андаллин чӀогӀа ду, дӀа а вахалуш тӀехь. Ахка эш, хӀума дӀайе эш, бухара хӀума хьала а йолуш кӀеда ду. Ший хьал шийгахь долуш дина Дала. И хьал шайна дина волуш волчу Далла Ӏибадат де боху Дала. والسماء, стигланаш йина йолу, بناء, йоьгӀна, أي سقفا, шуна тхов бина. وأنزل من السماء, стигалара шуна доссийна волу ву-кх и АллахӀ, ماء, хи доссийна цо шуна. فأخرج به, цуьнца шуна даьккхина волуш волу, من أنواع الثمرات, массо а стоьмашха, رزقا لكم, шуна даа ризкъ делларг ву-кх иза. تأكلونه, аша и даа а дууш, وتعلفون به دوابكم, шайн хьайбанашна цуьнца аша йол а юьллуш. Яъни докъуш, кӀаш, тӀера оьшуш долу. КӀахьа а доккхий, важа ча вай бежнашна, гомашна, эмкалшна, шайн кхечарна охьадуьллуьйла. Вайна а пайде долу, царна а пайде долу, юха важа Ӏуш цигахь йолу буц. Бежнаш дӀа а дохуьйту, цигахь дажа а дожуьйту, вай хьаьаш хьа а йохуьйту, и гӀод дӀало вай царна. Шуна, шу хьайбанашна пайде дела иза. لا تجعلوا لله أندادا. Аша ма бойла-кх АллахӀаца накъостий. Нидд бохуш ду, нидд, уллехь хӀара санна стаг ву, ша саннарг хила. Амма АллахӀ Далла аша цхьа а ма войла-кх цуьнга тарвеш. شركاء في العبادة, Ӏибадат дарехь цуьнца шарик ма войла аша. Ницкъангахь цуьнга шарик, أندادا, жамӀ Дала. Цхьа а да ма войла аша. Я пайхамар хир, я малакун хир иза, я салихь хир иза, я Делан ницкъ кхаа декъе бекъ хир иза, я кхоалгӀа да хир, я миллионный, 2000 миллиардный процент дӀаелла, Делан ницкъ боькъуш бац цхьаьнгге, цхьаьнгге луш бац иза. Декъошка боькъуш бац иза. ХӀокхунна хӀоккхул белли, соьца хӀоккхул хила, кхоалгӀа да хьан ца эцахь, коьрта хӀума тухур ю бохуша. ХӀара ширкияташ ду иза. Делаца накъост вар. Делан ницкъаха, Делан ницкъ, АллахӀан бен бан бойтуш болу ницкъаха, хӀокху дуьнен тӀехь яккха йиш йолуш йолу степенехь цхьа цифра а диллина, оццул декъа а декъна, цу тӀера хӀоккхул ницкъ хӀокхунна бу аьлча, и хӀокху дин чуьра аравер ву стаг, хӀунда аьлча АллахӀан ницкъаца цхьа а нислур вац. الله الصمد ма ву иза. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. И саннарг цуьнца нисва, цуьнан ницкъаца подобный аьлла тардан, ليس له شريك ولا ند. Цуьнца нисва, терва, ала, близко АллахӀ а валийна, цуьнца къамел дан цу юкъа вилла. Адам, пайхамар, не простой адам, эвлия, дика стаг, пайхамар я малик, цхьа а хӀума дуьллуш дац цуьнга. سبحانه، سبحانه. ولا تجعلوا لله أندادا. فلا تجعلوا, аша ма войла, لله, Далла, أندادا, накъостий, شركاء في العبادة، وأنتم, шаьш долуш, تعلمون, хууш, أنه, и хилар, الخالق, кхуллуш верг, ولا يخلقون, уьш кхуллуш бац, أندادا. Яъни жӀарш аша Делаца накъостий беш берш, цара цхьа а хӀума ца кхуллуш. ولا يكون إلها, Дела хуьлуш ма вац, إلا من يخلق, кхуллуш верг бен. Ша долу хӀума кхолла низ берг бен. Йо. ХӀокхахь Дала хьадалийна долу куьцаш, далилаш адаман чӀогӀа мухӀим ду. Дала: «اعبدوا ربكم الذي خلقكم». «الذي خلقكم والذين من قبلكم». Шу, шул хьалхарнаш кхоьллинарг ву ша аьлла далийча, эццахь Дала шен тамашийна ницкъ гучубоккху, хӀумма йоцучу хӀуманах вай кхоьллиний хоуьйтий, я а йоцуш, 100 шо хьалха, 100 лет, йоккха хан ма яц. 10 шо, вайн муьлххачу нохчохь 10 шо бохуш хан евзаш хан ю. И 10 шо санна кхин 9 тӀе тоьхча дара, кхин 100 шо дарий. Масалан, я гарвелча дукха хан яц дуьненна хьалха. Иза 100 шо хьалха вайх хӀокху чохь волчарах, я вай дайшха, уьш хир бу я бац, я церан маьӀна долуш хӀума дарий хӀокху дуьнен чохь. Вай хӀокху чохь Ӏаш дерш хир ду хӀокху дуьнен тӀехь, я вай хӀокху чохь цхьа меттигаш хир ю, я вай хӀокху заманахь дехар ду, вай лелор ду, хӀара ду, вай хӀокху квартира чу даьхна жайна хьалха дуьллур ду аьлла, АллахӀ ша воцчунна цхьанне хууш дацара вай. Цхьа а хӀума я яцара вай. Кхин 100 шо даьлча хир берш хӀинца, цхьанне хаьа вайна, мичахь ву, хьенан букъехь ву, цхьанне тӀаьхье хир ю, яц. Оццул хууш дацара вай лаьцна 100 шо хьалха. Масалан, иза Дала шу а кхоьллина, шул хьалхарнаш а кхоьллина аьлча, вайна хӀокху аято хӀун хоуьйту? Хьо хӀумма хилла а йоцучух хьо кхоьллина волчу Далла шена хала доций хьо юхакхолла? Юхакхолла хьо? ХӀумма дац Далла. Иза хӀокху аято вайна хӀун хьадилли дуьххьара? Шу хилла а йоцуш долу, хӀумма я йоцуш долу, шух адамаш дина, иза хьо кхолла а кхоьллина, тахана хӀокху чохь Ӏий, вай дуьнен чу даха а дехи, кхана дала а дели, вай дӀадоьхки вай, кхин 100 шо даьлча, вай хир долуш ма дац вай. 100 шо хьалха дацара вай, кхин 100 шо даьлча, вай дагадогӀуш, вай бац, вай бала болуш стаг хир ма вац, кхин нах хир бу кхузахь Ӏаш. Иза вайна гучудаьккхи Дала, хӀумма йоцучунах вай да а дина, хӀумма йоцу хӀума шу яйина, юха хьалагӀовтто шена хӀун ду аьлла. Но сурат Ясин тӀехь карахь даьӀахк ловзош, пайхамарна тӀе ца веара стаг, Ӏалайхиссалату вассалам? Ахьа боху, хӀара хӀума денйийр ю аьлла. Эццахь Дала цунна дуьхьал рад ма йира, аят муха дара иза? Айо, коьрта чу дера суна. Сурат Ясин тӀехь тӀаьххьарлера аят. ضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. ويحييها الذي أنشأها أول مرة. Эццахь ван вогӀий, муха Дала денйийр ю хӀара даьӀахк, وهي رميم, яхка йолу чан хилча хьаеана, хьакхийна цу пайхамара, хӀара чаннина ван ю. وهي رميم, чан хилла дӀаяьлла хӀара хӀума хьалагӀаттор ю баха ахьа. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. Ахьа ала цуьнга, я Мухьаммад, قل يحييها, и даьӀахк денйийр йолуш ю, и кхоьллинчо أول مرة, и даьӀахк хьан буйнахь йолу даьӀахк хилла хӀума я ма яцарий, цуьнах и даьӀахк йинчо юхане хьалакхуллур ю ала, цул доккха далил ду стага. Я ма яцарий даьӀахк хьалха. Я а йоцуш, и даьӀахк йина хилча, и хьалха хиллачух тера хала ду, я йоцу хӀума юкъаяккха хала ду? Я а йоцу юкъаяккха хала ду, дуй? Я а йоцучу хӀуманах йина хилча, боху Дала, хьо цунна масал дала воьлча, хӀара муха денйийр ю аьлча, вай хьо ван воцчунна ца денвина иза, вини, хьо юкъавалла ду цунна. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. Иштта хӀокхахь Дала, аша Ӏибадат де шайн цхьана Далла, الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون аьлла, цул тӀаьхьа шуна латта динера ша, цу тӀехь шу лела там болуш, юха цул тӀаьхьа стигланаш йинера ша, шена тӀера догӀа доуьйтуш, догӀа деана цунах шуна и жизнь хьалайолуьйтуш, догӀа ца хилча, хи ца хилча, юург ца хилча, адам даха тарлур ма дацара хӀокху дуьнен тӀехь. Изан и ша долу масалш хьадалийна оцу аят тӀаьххье Дала ма элира вай: فلا تجعلوا لله أندادا, юьххьехь дина долуш долу омру, اعبدوا ربكم дарий, АллахӀан Ӏибадат де, аят чеккхенгахь, Нахью де, لا تجعلوا. اعبدوا لا تجعلوا. Иза догахь, АллахӀ цхьаьна Ӏибадат де, Делаца накъост ма ве, وأنتم تعلمون. ХӀинца боху Дала, шуна хаа ма хаьа. Вы знаете, боху Дала. ХӀунда, хӀокху аятехь хьан ван эли цо? ХӀумма яй йоцуш, хӀуманах дина ду шу. Шу ницкъ доцуш догӀу де даийту шуна, лаьттах хӀума хьалайолуьйту шуна, латта дина шуна мотт бина, кӀеди доцуш, чӀогӀа доцуш, шуна тамехь дина, ша долу хӀума кхоьллина ша шуна, стигалара догӀанаш диссий ша шуна. И ша мел долу хӀума шуна кечдина ша, шеца накъост ма ве, хӀинца боху Дала, وأنتم تعلمون, хӀинца хаа ма хаьа шуна. Хууш дуй шу? Ша дерг хьадийцина Дала, цхьана аятехь кхетийна, хьекъал долу нах. Юха боху Дала: وإن كنتم في ريب, في شك, яъни шу хӀинца шек далахь, مما نزلنا على عبدنا, оха тхайн лайна тӀе доссийначух, محمد ву и, صلى الله عليه وسلم, من القرآن, цуьнга доссийна долу Къуръанах шаьш шеко йолуш далахь, أنه من عند الله, Делера дара аьлла. Я, Къуръан Делера дац, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шегара юкъадаьккхина ду, бохуш, иза а ма яри керстанийн. ХӀинца Дала боху: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. فأتوا, аша даладе, بسورة, сурат, من مثله, цуьнах терниг. Аша нагахь пайхамар, عليه السلام, цо шегара ду бахий аша бах? Иза аша хӀинца даладе аят санниг. Кхузахьа, وإن كنتم аьлла хӀокхахь Дала далийна долу إن дуй, تفيد في الريب، في الشك، яъни إن كنتم. Дала хӀокхахь муха бах? Шу шекон чохь ду, аша даладе ца бах. إن далийна хӀокхахь. ХӀокхо вайна пайда хӀун ло? تفيد في الريب. Шеконехь пайда ло кхо. وإن كنتم في ريب. Яъни хӀорш дукхах болу Ӏарбой пайхамарца, عليه السلام, тӀом беш дуьхьал боьлхур болу фусахьаш, булагӀаш, уггар чӀогӀа болуш болу шаӀирш, царна элчано, عليه السلام, дуьйцуш долу Къуръан шегара доций, и Делан къамел дуй билггал хууш бара уьш. Уггар гена даьккхичий церан ега шак бан яцара. Хьакъикъатан пайхамарца, عليه السلام, дуьхьал боьлхур болуш болу мушрикаш, Ӏарбой, полностью цхьа а шеко йоцуш хӀара харц ду аьлла бан бац. Церан и харц ду олучу меттехь цаьрга еанарг цхьа кӀеззиг шеко бай ца хилар. И шеконехь даже бан а бацара дукхах берш. Явно дуьхьал бевлла бара уьш, Абу ЖахӀил, Убай, кхиберш. Мухьаммад, عليه السلام, бакъ вуй хаьа царна, и Къуръан бакъ дуй, 1 процент шеко йоцуш бакъ дуй, Делера дуй хаьара царна, шайн Ӏинад боьхаллин дуьхьал бевлла бара уьш цунна. Изан хӀокхахь Дала: وإن كنتم في ريب, шаьш далахь шекон чохь. Дала ма ца боху, аша и харц деш далахь, тӀаккха аьлла къовсам бац иза. إن كنتم في ريب, шеко шайн ялахь. Уггар гӀайите кхаьччи шакка бай хуьлуш я. Шакка хуьлуш берг Къуръан ца девзаш берг вай бац. Къуръан довза а девзаш, лугӀатул Къуръан хууш волу Ӏарбо цӀаллиг цкъа шеко хилла яцара Делера хилар. Цу чуьра иӀжаз, кхидерг, оцу Къуръан сиякъ. Цуьнга хьаьжчи, цӀаллиг ву цкъа аслул лугӀал Ӏарабий хууш волуш волу цхьана стага, хӀара Къуръан АллахӀера дац аьлла, шеко даже хилла яц, шеко хилларш, шеко хилларш. Уьш ша хӀара Къуръан хӀун ду ца хууш, хӀара мотт ца хууш берш бай бац. إذن وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا. Тхайн лайна оха тӀедоссийнарг, шу шеко елахь аьлла, إن оцо райбана вайн пайда ло вайн цо. Шу далахь, боху цо, да, шеконехь. ХӀара Дала гӀорасиз барре ма дара аьлла, вызов ю хӀара Дала кхоьссина дуьнене. مما نزلنا على عبدنا, оха тхайн лайна тӀе доссийначунна. Иза Дала цуьнгахь йолу иӀжаз, цуьнгахь йолуш долу хӀуманна цхьа шеко церан ца хиларца, وإن كنتم في ريب, цигахь ишарат йина Дала. ЦӀаллиг вара цкъа хӀара Ӏарбойн лугӀат хууш волу стаг, хӀара Къуръан харц дан ваьхьна вац, маттаца. Даг чохь эр ду цо, цхьа вон дерг дуьйцур, кхин хӀуманаш дуьйцур ду цо, но хӀара бакъ дац аьлла, хӀокхунца къовсавелла вац цхьа а да. Къовсавала гӀиртина. ХӀокху Къуръанца къовсавелла, хӀокхунна дуьхьал таӀаруз шу нийса дац аьлла гӀоьртина волуш волу стаг, историяхь хьайна луучу меттехь хьажа хьо. Хьайна луучу меттехь хьажа хьо. ХӀокху Сайид Хьусайн Ӏаффани олуш цхьа Мактаб ю цунах Азар. Цуьнан цхьа жайна ду-кх: «Ва Мухьаммада, инна шаниака хӀувал абтар». Пхи том йолуш ду шуна. ЧӀогӀа дика жайна. Цу тӀехь цо дуьйцу шуна. Къуръанана, пайхамарна, Ӏалайхиссалам, история. Оцу пайхамарна тӀера дуьйна вай заманна кхаччалц хӀинцалера паччахьий цхьаьна дуьйцу цо. Оцу Къуръанана Ӏоттар мел йина волуш волу стаг, цунах наха белар муха бина шашех. Яъни посмешище хуьлу цо аьлла долчу дашах. Дала хӀокху шен Къуръан тӀе цхьаьнгге Ӏоттар ца яйтиний, оцу тӀехь цо дуккха дика хьадуьйцу, пайхамарна Ӏоттар йинарш, Ӏалайхиссалам, Къуръанана Ӏоттар йина кхин динарг. Церан чаккхе муха хилла, цара и Ӏоттар ян гӀоьртича, царах нах муха белла, яъни хьекъал долу нахана цхьа кхардам бо цара цунах. ХӀунда аьлча хӀокху Къуръанах терниг цхьаьнгге Дала делла дац. Дала цигахь: «Мимма наззална Ӏала Ӏабдина», аьлла. ЖамӀаш далийна цигахь. АллахӀ Дала кхузахь долуш долу нунна «наззална Ӏала Ӏабдина» олий догӀу, догӀий? Цигахь долуш долу нунна даздарна нун олу, тафхиман нун. ХӀун ду, яъни цхьаболчара цхьадолу тафсирашкахь кхечанхьа а олий, я цӀахь хьалха дуьйцуш хезна вайн, Дала аьлча, «нахьну» аьлла дамир Къуръан чу еача, я хӀокхахь ма-дарра, «наззална» оха доссийнарг аьлча, ша а, шен маликаш а олий, цуьнца цхьа юкъабалош санна, хӀан-хӀа. Цунна дац, Дала шен дозаллина олуш ду иза. Масала, оьрсийн маттахь муха олу: «Ваша честь, ваше благородие». Цхьаъ бен ма вац и? А жамӀ леладо цуьнга. Вазвар. Стаг вазвечу хенахь обращение еш, на вы олий, ты ма ца олу вевзаш волу стаге. Иза на вы даздарна ду-кх, дуй, жамӀ Дала дар. Иза Дала ша шен кураллина бохуш ду, и куралле йиш йолуш волу дела ша. «Наззална» оха доссийначунна, яъни шена боху Дала, ша доссийна долуш ду. «Ӏала Ӏабдина», Дала шега виллина, шен лайна, тхан лайна боху ду. АллахӀан бен лай ма вац Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Маликашийн лай ву иза? Вац дера. Цхьанний лай ма вац иза. АллахӀан цхьаьна Ӏибадат деш, АллахӀ лай ву иза. Шу шеко елахь, «мимма наззална Ӏала Ӏабдина». Яъни Дала шега виллина шен лай, элча, Ӏалайхиссалам, хастор ду цигахь. ХӀунда АллахӀ Дала шега вилларал сийлахь хӀун ду адаман? Шен лайга ша доссийна долу аьлла. Дала шега, шен сийлаллехь воккхаволуш волу шен воккхаллица Дала шега виллина Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, шен лайна тӀе ша доссийнарг. Цуьнгахь шайн шеко елахь. «فأتوا بسورة من مثله». И санна долу сурат дала де шайна аьлла. И санна долу сурат шайна дала де тӀаккха. И санна долу сурат цара цкъа а далор ма дац и. Цкъаллиг цкъа дало Къуръанах тера дало тарлуш дац. المنزل, хӀинца хӀокхахь, فأتوا بسورة, аша сурат дала де, من مثله, цуьнга терра, цо ма-дарра дара, المنزل, доьссина хир долу суратах тера, ومن хӀокхахь للبيان, говзаллина эр ду я вай, я билгалдаккхарна дора, من кхузахь, أي هي مثله في البلاغة, и аша далош долу сурат дан а долуш, Къуръанах тера, مثله في البلاغة, балагӀатехь а, وحسن النظم, цуьнан назм доссар хаза хиларехь а, والإخبار عن الغيب, къайлаха дерш дуьйцуш, оцу суратах тера цхьа сурат дала де шайна боху Дала. والسورة, сурат хӀун ю, قطعة, цхьа кийсак ю иза, لها أول وآخر, юьхьиг, чаккхе йолуш, أقلها, цуьнан кӀезиг барам, ثلاث آيات, кхо аят ду. ХӀокхахь من للبيان ду элира кхо. من للبيان. يعني ائتوا بسورة هي مثل القرآن في البلاغة. ТабӀи кхузахь хӀинца, масала, баяне ду аьлчи, цуьнан муха хуьлу? من مثله، فأتوا بسورة من مثله. من хӀокхахь табӀидан дац, яъни, и санна долу цунах بعض. من مثله боху, изан цо баянан дуй те хоуьйту вайна, Иза балагӀатехь а, хьусну назми а къайлаха дерг. ТабӀидан ма ца хуьлу иза. Баянан ду и мим зила. Иштта долуша Дала де шайна тӀаккха сурат боху Дала. وادعوا شهداءكم. Шайн накъосташка хьакхайкха шу боху, من دون الله, Деле воцуш, إن كنتم صادقين, шаьш бакълуьйш далахь. Ай, адамаш шайна ма луъу, жинаш шайн коьрта нах, хьекъал дерш, Ӏелам нах, булагӀа, шайна мел верг, хӀокху дуьненна мел верг вовшах а кхетий боху Дала. Призыв, вызов ю Дала кхоьссина. Цаьрга хьатта даже шайн делой жӀараш охьа а яхкий, шаьш делой бу аьлла шайн кумираш сан хьа а бабай, Дала де тӀаккха боху Дала, шен аят, шен суратах тера. Цхьа сурат Дала де тӀаккха. فإن لم تفعلوا, аша и дийр дацахь, боху Дала, ما ذكر لعجزكم, и хьахийна долу хӀума аша дийр дацахь, لعجزكم, шаьш гӀорасиз хиларна, яъни ницкъ ца кхачарна, ولن تفعلوا, данне дийр дац аша, цкъа а дийр дац аша. ذلك أبدا, и цкъа а дийр дац аша, لظهور إعجازه, гӀорасиз хилар гучудаларна, اعتراض, яъни хӀокхахьа ولن تفعلوا боху, иӀтиради жумала ю боху ду. Кхузахьа وإن لم تفعلوا, цо муха аьлла? فإن لم تفعلوا, аша и ца дахь, ولن تفعلوا аьлла, хьаенаг жумла иӀтиради ю. ЦӀехь шу къаьлла ю жумла. Аша и ца дахь, аша и дан муха ледийр дац аьлла, юкъа кхоьссина ю хӀара. Жумла иӀтиради ю хӀара аьлла гӀерташ ву. И иӀтиради жумло хӀун пайда бина? ولن تفعلوا ذلك أبدا боху Дала. Жумла иӀтиради ю иза. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا аьлчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и пайхамар шен хиларна тӀехь, и Дала къематде даллалц ша ларвийр вуй хоуьйтуш вызов ю, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаваьлча, кхин зама еачи къийсалур буй нах, хӀинца а тӀаьхьа къийсалуш ма бу, Къуръан нийса дац ала гӀерташ. Цу чохь иштта галдаьлла хӀуманаш ду, и Делера дац ала гӀерташ нах бу-кх, хӀинца а хьалха. Къематде даллалц Дала доссийна долу Къуръан чохь боху: ولن تفعلوا, данне дийр дац аша. Иза къематде даллалц вызов ю хӀара кхоьссина. Ерриге человечествона, адамашна, жинашна, хӀара Къуръан чу суратах терниг Дала делча, иштта иӀжаз йолуш, иштта назма йолуш шеца, тӀаккха шегахь къайлаха дерш дуьйцуш. Хьан Дала де тӀаккха? Къематде даллалц боху Дала. Яъни, ولن تفعلوا боху, لن хӀун ду? ИӀтирази жумла ю, юкъа кхоьссина. Данне дийр дац аша иза. Яъни, и санна сурат далор дац аша. Иза ала ма тарло, цхьа хан яа шина таханлера технологический мирехь хӀокхул йолу гиганташ, нанотехнологиш кегош Ӏаш, стигала космосе йохуш йолу НАСА, тахана болуш болу Ӏилманаш царна Къуръан хьовса а хьаьвсина харц далор, и харц шайга далур далахьара, тахана цара цул дуьйцуш хӀума хир ма дацара, и кхин шайн дан хӀума ца, и этӀош, и дагош, цунах и хӀумаш лело гӀерта уьш, нах карзахбахархьама. Вуьшта кхин цуьнан дан хӀума дац. Хьовсал делахь. فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم. Хьабалабе, хьагулбе, гӀовш тӀе хьовса тӀаккха Дала. Ма боху. فإن لم تفعلوا, аша и ца дахь боху, ولن تفعلوا, дийр дац аша иза. Дийр дац аша и боху, къематде даллалц Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, шегара элча вуй Дала хаийтина аят ду. ХӀунда? И мел чӀогӀа къийсабалар, и саннарг даллур дац тӀаккха царна и пайхамар вуй гай ца деза. Шегара еша а, язъя а ца хууш волу стаг ву, оцу кепара къайленаш йолу тамашийна хӀуманаш дуьйцийла ма яц. Изан, فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا, шу кхера, بالإيمان بالله, Делаца иман дилларца. ليس من كلام البشر, وأنه, и хиларца теша шу боху, ليس من كلام البشر, адам къамел доций. فاتقوا, шу кхера, النار التي, оцу цӀарах, وقودها الناس, шайн латар нахах хила йолуш, الكفار, адамаш, яъни адамаш топливо хила ю цуьнан. ЦӀарга цӀе яго кӀору кхуссу вай, дечиг кхуссу вай, амма Дала шен жоьжахате яго нах кхуьссур бу, оцу нахах латор ю шу иза. Ӏиязан биллахӀ. والحجارة, тӀулгех латор ю ша. СубхьаналлахӀ. Лаьтта чохь, дуьнен тӀехь Дала вайна дечиг дина, даго кӀору бина, кӀору тӀулг бу, бага беш. Амма оццул чӀогӀа долу тӀулгашах латор ю ша боху, и кхерстар жоьжахати чӀагӀалла ю цигахь юьйцу. Адамех латор ю, яъни адамаш и тӀулгаш, как топливо хир ю оцу жоьжахатан. Оцу наха церах даккхий, Ухьуд лаьмнаш санна юккъахь, шина белш юккъахь, шуьйрий долуш догӀмаш кхуллур ду церан Дала. Мушрикаш даккхий догӀмаш дийр ду. Церан цӀаза пӀелг хир ду Ухьуд-лаьм бохь санна даккхий. Адамаш хир ду цара. ХӀунда йоккха хир йолу цӀергахь хӀинца вай долуш долу дегӀ санна хьалаьцча чу кхоьруш, Ӏиязан биллахӀ. Цо чим бина дӀавоккхур ма вара оцу йоккхачу цӀергахь. ХӀан-хӀа. Километрами чкъор хила дийзаш ду цунна, тоннами, миллионами. Уьш, цхьа доккха дегӀ ду. Цу чу дуьллур ду цуьнан са. ЧкъоргӀа цуьнан дага мосса ди километрами дага ца дича, цунах чам хир ма бац цуьнан. ХӀунда сиха даг дӀадер ду иза. ЦӀе йоккха ма ю. Иза оццул даккхий дийр ду догӀмаш. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها. Церан цӀокарчий егга дӀа мосса йолу коч санна кхин керла цӀока тӀейогӀур ю царна. Цаьрга кхоччуш Ӏазап дайтархьама, والعياذ بالله. إذن فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. Дала адамех, тӀулгех латор йолуш ю ша, كأصنامهم منها. Яъни цара тӀулгех йина йолуш йолу церан жаӀарех а. يعني أنها مفرطة الحرارة. Шен йовхо латтош ю иза, تتقد بما ذكر. Оцу хьахийначу хӀуманех латош ю иза, адамийн тӀе охьайохуш долу деттанах, цуьнан даьӀахках, цуьнан чӀурах, тӀулгех Дала латор ю жоьжахати, والعياذ بالله. لا كنار الدنيا, дуьненан цӀарах тера йоцуш, تتقد بالحطب, дечигций ونحوه, кхин йолу хӀуманашах латош, иштта хир яц цу чуьра цӀе. Адамех, тӀулгех хас йолчу хӀуманех латош. أعدت، هيئت للكافرين, керстанашна кечйина йолуш ю. يعذبون بها, цуьнца шена Ӏазап лур долуш, جملة مستأنفة أو حال لازمة ду-кх, للكافرين хиллачу хьолахь. Я للكافرين ю-кх. ХӀара. وبشر الذين آمنوا. ХӀинца кхидӀа. وبشر، أي أخبر، الذين آمنوا. ХӀинца боху Дала. Ийман диллинчаьрга дӀаалахь, кхаъ баккхахь. صدقوا بالله, Дела бакъвинарш. وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш йинарш. من الفروض والنوافل, парз ламазаш, навафилш, суннаташ. أن، أي بأن لهم جنات, царна ялсаманаш хир ю алий. حدائق, бошмаш, ذات شجر, дуккха а шайна чу дитташ долуш. ومساكن, хӀусамаш хир ю ала царна. تجري من تحتها, шайна муххале лелаш, أي من تحت أشجارها وقصورها, шайн гӀаланаш, дитташ юккъехула хиш лелаш, الأنهار, татолаш, أي المياه فيها, чохь шайна хиш долуш. والنهر, نهر аьлча лугӀатан хӀун ду? الموضع الذي يجري فيه الماء, шена чохь хи лелаш долу апарех олуш ду. Шена чохь хи лелаш долу апари, цунах نهر олу лугӀатан. Иза цул тӀаьхьа аслу лугӀатехь и ду иза, делахь лугӀатехь даьржина иза أنهار боху, лелаш долу татолаш. لأن الماء ينهره ويحفره, хино доккху дера и ша лелачохь ор, лелаш долу харш, апари цунах олуш ду. نهر. Аслан ينهر боху, хӀума яккхар ду, шена нах баккхар. Иза хино баьккхинчу некъах хи лелла йолу таьӀна меттигаш муха хуьлуш? Аренаш хуьлу апареш. Я харшнаш эр ду вай цунах. И бохург ду نهر боху лугӀатан. А кхуза вайн лууш дерг Дала хиш хуьлуьйтур ду цу чу лелаш. Цаьрга кхаъ баккхахь бу Дала. كلما رزقوا منها, хӀоразза царна ризкъ мосу дели, أطعموا من تلك الجنات, оцу ялсаманаш чуьра царна кхача мосазза бели, من ثمرة رزقا, оцу стоьмех ризкъ царна мосазза дели, قالوا, цара эр ду-кх: هذا الذي, хӀара, أي مثل ما رزقنا من قبل, тхуна хьалха деллачух тера ду-кх, أي قبله في الجنة, ялсамани чохь цул хьалха, لتشابه ثمارها بقرينة, церан стоьмаш вовше тера хиларна, яъни беснаш цхьатера долуш, цхьа стоьмаш хьадеи ялсамани чохь. Уьш дии ахь, чӀогӀа чам кхеташ, хаза хеташ цхьа стоьмаш дии-кх. كلما رزقوا منها, царна хӀоразза ризкъ мосазза дели, هذا الذي رزقنا من قبل, хӀара тхуна хьалха деллачух тера ма ду, бесан. Амма кхаьллича чам кхин хир бу цуьнан. Масала, вайна хьайба хьаеача, я хьайба кхана еача, эцу хьайбан чам ма буй цуьнан. Лам еача, кхор чам ма ца хуьлу хьайбан, цуьнан шен чам бу. Апельсини, цуьнан шен чам бу, масала, шен цхьа шакал. Амма ялсаманин чу цхьа хӀума хьаеача, цо юуш лаьттача хӀара яа а йина, цунах тера важа а, цунна шен кепара цхьа а бевзаш боцу оццул мезачарна. ХӀара ю цо, важа ю иштта. Цо шен хӀоразза массозза кхоллуш йолу хӀума цхьатерра хилча а боху, цхьатерра шакал йолуш йолу хӀума а даьлла, дичча тӀехь, хӀара дитт ду, важа дитт ду, румман хир ю боху, гранат ю, хӀара дуьненан хӀуманаш ю уьш, вайна евзаш уьш цӀераш. Церан хьакъикъатан долу хьал вайна ца хаьа, АллахӀ ша воцчу. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма аьлла: иза оцу чохь оцу дитта тӀе а вахана, хьа а эцна, цхьа хӀума кхаьллича, цхьа дитт ма дуй, цхьа стом бу. Хьа а эцна, Ӏаж кхаьллича, хӀокху Ӏаж, важа Ӏаж и санна ма хуьлу, ахь бийча, важа бийча а хуьлу иза. Хилларг, ца хилларг, и разница йоцург. Иза хӀокху тӀехь ахь мел кхаьлли, كلما رزقوا منها. Оцу дитта тӀера, оцу муьлхачу дитта тӀера ахь хӀоразза мел йий, хӀара тхуна хьалха елларг санна ма ю, шакланга, амма чам кхин ма бу кхуьнан. Юкъахь. Но хьуна и чам безахь, и бегга а карор ю хьуна. Хьуна езарг шайга ма ю цу чу. Делахь оццул бес-бесара чаьмнаш долуш, цхьа а шакал цхьаъ хилча, и чаьмнаш кхачор доцуш дукха. Субхьана. هذا الذي، أي مثل ما رزقنا من قبل، أي قبله في الجنة، لتشابه ثمارها بقرينة. Цуьнан герга хиларна, стоьмаш тера хиларна, олу цо и. Делахь чемаш кхин ду. وأتوا به، أي جيءوا بالرزق. Ризкъ деи царна, متشابها, тера долуш. يشبه بعضه بعضا لونا. Беснашкахь цхьадерш вовшийн тера долуш. ويختلف طعما. Чам бес-бесара. Цхьа цхьана чомах доцуш, оццул мерза. Вай тахана стол тӀе вахьа а юьллий, хурма, Ӏаж, хӀара, важа, гранат. Массо стоьмаш охьадехкичи, приблизительно хьалха йиъначаьрца ма хаьа хьуна, хурман хӀокху чам бу. ТӀаккха сочетанеш дика хир яц олий, хӀокхунца кхиниг кхолла, хӀара вахьа дуьту, юхкхал, хӀара чайнца ма дуьту, мерзниг, важа отдельно ю, а кӀугӀам йиънехь цу тӀе апельсин ю, хьай, хьожжи, хьай, левзаш ма ду хьуна чемаш. Амма хӀокхахь ялсамани чохь, яццӀен цхьа хурма бай ца хилчи хьуна вахьа йиллинарг. Ахьа а эцна дӀакхаьлча, хӀора мел кхоллуш шакал цхьаъ ялахь, чам цкъа а вевзаш бац хьуна. Кел, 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 кел. ХӀун ду иза? Хьоьга кхоччуш чам боккхуьйтуш Дала. Абсолютный ограничение йоцуш адамийн самукъадала меттиг ялсамани йолу. Чу дӀакхаьчча стаг, цо мел дууш долу ризкъ, хӀокху хьан ма аллара, беснаш цхьаъ далахь, чам мухталиф болуш. ХӀа, ولهم فيها أزواج. Зударий хир бу цу чохь царна. من الحور وغيرها. Хьурул Ӏийнаш уьш боцурш. Дала цхьацца меттехь: له زوجتان аьлла дан, ши зуда хир ю цуьнан. Дуьненан зударех. Цхьаболу тафсираш динчара аьлла, ши зуда мила ю? Ай, ши зударий хир бу цуьнан. Хьурул Ӏийнаш хир бу цуьнан, ограниченный ма бац цуьнан уьш. БаьӀнашкахь хир бу. АллахӀа цунна луш долу ниӀматаш цунна мел ду ма ца хаьа. 70 хир ю, 73 хир ю, 100 хир ю, 200, бес-бесара хьадисаш ца ма дийцини. Изан шиъ хир ю зуда аьлча, хӀорш муьлш бу хӀинца зударий? Адам дуьнен чуьра зударий ма бу уьш? Масала, шен зударий хӀоранна бусулба нах ялсамани боху, церан зударий цаьрца а ма бу. ТӀаккха нехан зуда ма яц, хьуна ялош. ХӀорш муьлш бу хӀинца хьуна хӀоранна? А хӀоранна ши-ши зуда елчи, изан зударий алсам ца хуьлу цигахь? Изан уьш муьлш хир бу, шайн майро ялсамани чу ца бахана болуш болу, зудчун бахана болу зударий. Яъни зуда ялсамани хьуна майра жоьжахати ваханарг хир ву, Ӏезан билла. Или ФирӀавн санна, ФирӀавн зуда Асия. Дуьнен тӀе уггар тоьлла хир болу зударех хилла. ФирӀавн Делан мостагӀа ву иза. Цуьнан зуда Асия, масал ду кхунна, Дала шен дуьнен чу йолуш, ша дуьнен чу дӀа а ялале, цо и Ӏазап лучу хенахь, елийтина кхин Дала шен ялсамани чохь йолу хӀусамаш гойтуш. ХӀара йоьлуш хуьлу, вукхо Ӏазап луш хуьлу, урс кхуьйсуш, цунах цуьсташ воллуш хуьлу. Цо и Ӏазап сов мел даьккхи, важа йоьлуш хуьлу, вукхунна хаалуш хилла вац, цунна гуш хилла вац. Дала цунна ша дийна йолуш, ша ялсаманеш хьагайтина. Цу чохь долу ниӀмат, цу чохь долу хӀуманаш гуш. Шен цунах самукъадаьлла, цунна хӀара гуш вацара, цо тергал веш вац. Цунна цхьа а хӀума хаалуш дац. Цигахь болу чоман Дала гайтина ду. Просто гар лаззат царний дуьнен чу чувствуш дӀаяьхна цунна. Просто ялсамани чу дерг ма-дарра хьагичи, дуьнен чувствуш дӀайолу цунна. Иза мел хьал ду иза, ша ма-варра шен дегӀаца цига дӀакхаьчча вац. И санна, шайн дуккха а ма бу тегарий, майрой дакъаза бевлла. Майрой дакъаза бевлла, уьш жоьжахати бахана, зударий ялсамани бахана. Иза иштта зударий, Дала иштта шиш, хӀунда аьлча ялсамани чохь ма ю, стаге бохуьйтур бу уьш. Хьурул Ӏийнаш бу цу чохь. مطهرة, цӀанбина болуш. من الحيض, хьайзнах, وكل قذر, хӀора модинах. Яъни, Дуьнен чохь хилла болуш болу зударий, хьурул Ӏийнашалла беза хир болуш бу, сийлалле макан, яъни хӀокху дуьнен чу цара хьайда гина, бер дина, хало гина, аьтту гина, кхидолу гина, дуккха а халонаш хьегна дера зударш. Зударий ялсамани чу кхаьчча хьурул Ӏийнал лакхара хир ю мансаб. Хаза а кхуллур бу уьш Дала, хаза бийр бу дуьнен зударий ялсамани чу бу. Амма хьурул Ӏийнаш хазалла, и дийцахь темех лур ю. Дала уьш цӀанбина, мутаххаратин болуш и зударий а, дуьнен зударий. Хьурул Ӏийнаш хьайда нах, дуьнен чу хьайда ма хуьлу царна, ларъян езаш хуьлу, денош лардан дезаш, маьрша хьоькхуш, хьан хан яккха еза, цигахь цхьа а хан яц, цхьа а хьайза хуьлуш бац. Ва кулла къазрин, хӀора моданах, я хьацар ца дуьйлу царна, царна тӀехь цхьа а спрейш ца уьйжу, духиш эца а ца уьйжу, хьа ца уьйжу. Хьа дуьйлуш долу хьацар миска хьажа йогӀуш хьала. Багахь туйнаш яц, цергаш яха келлина дӀаяккхий, цхьа яккхий лор, цхьа а ма ца уьйжу, ша ерг йолуш ю шен шен меттахь. Цхьа а ма хийца йиш яц. Иза Дала цӀанбина болуш зударий хир бу. Ва хӀум фихӀа халидун, уьш цу чохь даиман бохкур бу. Чаккхе яц цу хӀуманна. Макисуна абадан, даим Ӏийр бу уьш цу чохь. Ла яфнавна ва ла яхружун. ДӀа а бевр бац уьш, я ара а бевр бац уьш цу чу. Ниъматехь даим хир бу уьш. ХӀинца кхидӀа: ва назала, доьссина хӀара, раддан ли къавлил яхӀуд, яхӀудаш аьлла долчу дашана рад деш. Ламма дараба Аллахул масала, цара масал далийначу хенахь, аьлчи, ламма дараба Аллахул масала, Дала масал далийначу хенахь, биззубаби, мозанца. Дала зубаб бохуш масал далийначу хенахь, фи къавлихи, шен дашехь, ва ин яслубхумуз зубабу шайъан бохуш долу аят дуй. Цигахь и моза бохуш долу хӀума далийначу хенахь. Вал Ӏанкабут, масала, гезга, фи къавлихи, шен дашалехь, камасалил Ӏанкабути бохуш. Ма арада Аллаху би зикри хазихил ашяил хасиса. Жуьгташа аьлла. Аллахьан хӀун ду? Цунна хӀун лиъна хӀокху дешнашкахь хӀара сийсаза хӀумаш юьйцуш? Яъни гезгаш, мозий, чуьркаш цо хӀун юьйцу? ХӀара хӀунда дийцина боху жуьгтий? Хеттаршка бевлла. Дала царна рад дина. Инна Аллаха ла ястахьи ан ядриба масалан ма баӀудатан фама фавкъаха. Инна Аллаха, Аллах, ла ястахьи, эхь хеташ ма вац, ан ядриба, ан яжӀала масалан, ша масал дар, мафӀул аввал ду хӀара. Ма накиратун мавсуфатун бима баӀдаха, мафӀул сани, ай аййа масалин кана. Муьлха масал далахь, Дала эхь хеташ вац ша. Ав заидатун ду хӀара, ли таъкидил хиссати, и сийсазалла боху, и таъкид деш, фама баӀдаха дерг мафӀул сани аьлла. ХӀокхо, Суютичо. Иза цигахь хӀинца хӀун ала гӀерташ ву? Инна Аллаха ла ястахьи ан ядриба масалан ма. ХӀокхахь масалан ма дуьххьара, инна Аллаха ла ястахьи ан ядриба масалан. Масал дало эхь хеташ вац Дела аьлча, масалан хӀун хуьлу цигахь? МафӀул аввал. МафӀул дуй первый. Инна Аллаха ла ястахьи ан ядриба масалан. Изан масалан мафӀул ду. Ма ду хӀинца далийна. И ма мафӀул сани ду боху. Лианна ма кхузахь долуш долу ма исмият, ма кхузахь дерг исмиятан ибхамия олуш долу ма ду. Иза адхалат, иза удхилат ахь тӀедалийчи и ма, калимат ма бохуш дерг, исмия ибхамия олуш долу ма ахь тӀедалийчи дашана, Ӏала исмин накиратин абхаматху ибхаман тамман. Яъни нахьвангахь, ахь и ма ду йоккха лелош ду. ХӀара ма накират долуш тӀедалийча ахьа, кхунах хӀун олу, исмия ибхамия долу ма ду хӀара. ХӀара ахь накират исман тӀедилличи, цо къатӀийян хадам беш, мубхам деш ду исм. Яъни къайлайоккхуш ю цо, хӀун ду ца хоуьйтуш. Ка къавлика, масалан, аӀтини китабан ма. Ас боху. Масала, Ахьмаде боху, аӀтини китабан ма. Цхьа жайна хьало. Ибхам ю цуьнан, цхьа жайна хьало. Шорта ма ду уьш. Ахь ма тӀедалийчи накират исман хӀокхахь. Цигахь тамман кхоччуш мубхам еш ю цо исм. Изан оцу кепара хӀокхахь хӀара ма цунна тӀаьхьа догӀуш долу баӀудатан боху аьлчи, инна Аллаха ла ястахьи ан ядриба лахум масалан ма баӀудатан ва ма фавкъаха. И ма баӀудат цунна ма я, цунна тӀаьхьа догӀуш дерг фи махьалли насбин вукхунна мафӀул тани хир ду боху. И ма, хӀинца хӀокху Суютис хӀокхахь аьлларг кхийтира-кх вай, кхийтирий? МафӀул сани дирий цо, накиратун ду, мавсуфатун бима баӀдаха. Цул тӀаьхьа долуш долу баӀудат боху накират йира-кх цо, йирий? Вай муха аьлла? أعطني كتابا ما аьлча санна, إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Чуьркка масал да. Изан баӀуда цигахь мубхам йина, иза цул тӀаьхьа дерг мавсуфан бима баӀдаха. МафӀул сани ду и махьаллехь боху. أي مثل كان боху ду. Ай, я хила мега и боху, زائدة لتأكيد حقارتها. Я заидатан далийна хила мега боху ма, ибхьамия доцуш. Ши версия ялийна Суютис. Изан вуьйр заидатан хилча, لتأكيد حقارتها хуьлу иза. Зубаб бохучун хьакъара ялорхьама, манца, вуьйр, са долчу ман санна долу ма, ما بعوضة. Цхьа хӀума йоцу, хьакъаратан далийна хила мега и боху. Ши версия ю кхуьнан. Я и эр ду, я и эр ду. Хьалхарниг вай далийчи, ма исмия ибхамия ду, мал исмия вал ибхамия дерг ду. Накират исман тӀедоьлча, къатӀан цо ибхам деш. Я ма заидатан далийна хила мега, لحقارة هذه, яъни, بعوضة ва кхелунаш. Дела эхь хеташ вац, بعوضة فما فوقها. Яъни, Дела эхь хеташ вац, масал дало, чуьркаца, я цул тӀехула долчунца, я кхин йолу гезг елахь а, тенца масал дало, АллахӀна эхь хеташ дац бу. بعوضة боху, муфрадул баӀуд бохучун муфрад ду хӀара, баӀуд боху, жамӀ. بعوضة аьлчи, муфрад ду. وهو, иза баӀуд хӀун ю, صغار البق, жима клоп ю-кх. Клоп жима хӀума ю-кх иза. Амма чуьрк лело вай. فما فوقها. Цул тӀехула дерг, أي أكبر منها, мознал чуьркал йоккха хӀума масал дало, эхь хеташ вац Дела. Эхь хеташ вац бохург ду. АллахӀ Далла мутлакъан асмаъаш юкъахь эхь хеташ верг вац, эхь ца хеташ верг аьлла. ЦӀе ма яц и асмаъаш юкъахь. Я Макир яц Делан цӀе. والله خير الماكرين. Ала ма аьлли Дала, макирло ярехь уггар гӀоли верг ву ша. ويمكرون ويمكر الله. Цара йира мекарло, ша йира мекарло. Иза цхьанна меттехь шуна гиний, АллахӀ сифаташ, цуьнан цӀераш юьйцучохь макир аьлла. ХӀан, макир ахь мутлакъан хецдичи, сийсаза ма дуй, хӀилланаш, мекарлонаш еш ву. ХӀан. ويمكرون ويمكر الله. Цара йича мекарло, дуьхьал йоккхуш ю мекарло. АллахӀ шен важа, асмауллахӀил хьусна цу юкъа йогӀуш яц иза. Иза оцу кепара, إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Эццахь Дела эхь хеташ вац аьлла, иза сифат Деле дуьллуш ма дац и. Иза кхузахь бохург, Дала хӀорш хӀунда далийна аьлча, Дала шен эхье дац и хӀума, уьш ялаяр. ХӀунда аьлча чуьркка а ма ю, хӀара санна Дала кхоьллина. Адам санна, совершенно йолуш. Хьо йоккха йина таханлера мийра ца хьо хьаьжча иза кхин хӀун де ду, цуьнан зоккха, цо цӀий малар, цуьнан дегӀ, цуьнан строение хьо хьаьжча, инзаре тамашийна хӀума ю-кх иза. Слон санна шен хобот долуш, кхин йолуш. Яъни оцу Ӏилман кӀорге ца доьлху вай делахь, и баӀуда яьлла жима хӀума елахь, тахана вайна хаьа Ӏилманца доккха хӀума дуй Дала кхоьллина, шен совершенство. И цу хенахь Дала хьаялийна жуьгташ вовшах а кхетта, Далла хӀун ду хӀара масалш дало, хӀара Къуръан Делера хилча, кху тӀехь шу мозий, зиндкий, цхьа хӀу, ца хӀу, хӀара гезгнаш, шу дан юьйцуш ю Къуръан тӀехь жуьгтий Ӏоттаре бевлла. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Цул тӀехула, цул йоккханиг Дала эхь хеташ вац Дела. ХӀокхара муьлхачунна йина Ӏоттар: وإن يسلبهم الذباب شيئا. Догу Къуръан чохь Дала, сурат Хьадж чохь далийна долу, 73-й аят ду-кх. وإن يسلبهم الذباب, жӀарш Дала юьйцучу хенахь. Цхьана мозно яхьа-яхьа цу тӀера хӀума хьаэцчи, шайна тӀехь йолуш йолу моданах, цу тӀе йиллина йолу хӀуманаш мозно хьаэцчи, لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. Аьлла Дала эцу масал далийна. Лоьхург, и тӀехваьлларг, жӀар, и жӀарна Ӏибадат деш декъаза хилий-кх уьш. Яъни мозно шена тӀера хьаэцна, моза къахко ницкъ болуш вац шу делой, шу жӀарш, шу тӀулгаш, шу дечигаш. Аьлла Дала далийна долуш долу масал, иза я Ӏанкабут чохь: «مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت». АллахӀ воцчунца накъостий шен делой лаьттачеран масал гезгане тера ду масал аьлла Дала. «اتخذت بيتا», шена машанах цӀа лаьцна долу. «وإن أوهن البيوت بيت», оцу хӀусамашха уггар гӀийла цӀа, «لبيت العنكبوت», оцу гезган цӀа ду. Цуьнан маша бу уггар гӀийла маша, гӀийла цӀа. И Дала масал далийна долуш долу и меттиг а, «والذباب», моз буьйцу меттиг, уьш хьа а ялийна, тӀаккха хӀара Делера муха хуьлу, мозий хьакъарачу, и сийсаза хӀуманаш Дала хӀунда йийцина бохуша, эцци хеттаршка бевлла уьш. Ткъа Дала боху: «فأما الذين آمنوا», амма иман диллина болуш болу нах, «فأما الذين آمنوا», иман диллинарш, «فيعلمون», хууш бу, «أنه», أي المثل, Дала далийна долуш долу масал, «الحق», бакъ дуй, «الثابت الواقع موقعه», шен метта Дала дожийна дуй хууш. Шен Дала дезачохь далийна, цуьнца тхо иман диллина ду боху вай. АлхьамдулиллахӀ. انتهى الكلام. Дала хьадалийний, иза цхьа а къамел доцуш Дала далийна дуй, нийса далийна дуй, дика далийний хаьа вайна, вай цуьнца иман дуьллу. إذن АллахӀ Дала боху: «فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق». И бакъ дуй хаьа бусулбачарна. «من ربهم», шайн Делера. «وأما الذين كفروا», амма керстанал динарш, яхӀудаш, кхиберш, «فيقولون», цара олу: «ماذا أراد الله بهذا مثلا». Далла хӀун лиъна хӀара масалш Дала? «ماذا أراد الله». ХӀун ду Далла лиънарг? «بهذا مثلا», хӀара хӀуманаш масална яло боху. مثلا боху, вокху тамйизан ду. أي بهذا المثل, хӀара хӀума далийна. «وما», воккхахь долу «ماذا أراد», «ما» استفهام إنكار ду. Мубтада долуш. «وذا» بمعنى الذي маьӀна ду. بصلة царна خبره ду. Яъни оцу «ما». أي أي فائدة فيه؟ ХӀун пайда бу цуьнгахь? И хӀуманаш хӀунда ялийна Дала олу цара керстанаша? قال تعالى في جوابهم. Дала юха жоп делла царна. Ша уьш хӀунда ялийна? يضل به، أي بهذا المثل كثيرا. Дукхахберш Дала тилабо оцу масалца. عن الحق, бакъдолчух, لكفرهم به, и хӀума керстанал дой. Яъни Дала хӀунда юьйцуш ю мозий, гезгниш, хӀара хӀуманаш аьлла. И хӀума а олий, и Дала аьллера аьлла цунна иман ца дуьллуш. Оцу хӀуманна Ӏиттарш ян воьду иза, يضل به كثيرا. Дала тилабо-кх уьш. Яъни, АллахӀ хӀуьттаренна тилош бац, галвала гӀерташ верг вуй. ХӀора пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма аьллара, ша кхоьллинчу хӀуманна атта дина ду ма аьлли. Яъни, хьо ялсамане ваха новкъа ваьлла вуй хьо, Дала ялсамане ваха кхоьллина вуй хьо, хьо ялсамане ваха чу ваьлли хьо, хьуна некъ атта бийр бу боху пайхамар. Жоьжахати чу ваха араваьлли стаг, цунна и некъ атта бийр бу. Яъни, цунна атта хила безаш ма бу жоьжахати чу ваха некъ. Цо стаг вуьйр ву, зина дийр ду, тӀаккха нехан хӀума лачкъор ю, нехан сий тӀе кхойдур ву, хӀуъу дийр ду, ямартло ю, пуьчаш ду. ХӀукхо уггар ву мел долу хӀума лелор ду цо, шена жоьжахати ваха некъ лаьцний цо. Дала оцу некъа тӀехь гӀо деш дӀа ма вохуьйту и шен дӀакхаччалц ша вуьйцу. Амма бусулба стаг ялсамане вахара, цунна Дала некъ кхо. Цунна Дала ламаз дан ницкъ кхочуьйту. Доккха ниӀмат ма дуй Дала хьуна делла. Марха кхобуьйту, хьаьж ду, закат ду, бахьанаш дина хьуна Дала ялсамане вахийта. يضل به كثيرا. Дакъаза валла гӀерташ верг, иштта кхесташ хьавогӀуш верг, хӀокху тӀе а хӀотталой, окончательно шен некъ лоцу дехьа вала, шен лаам. يضل به كثيرا. Дукхахберш. أكثر الأهل. Дуьнен тӀехь дукхахберш даимна ширк чохь, батӀил долуш тӀехь дукхахуьлуш ма бу. Дала Къуръан чу ма аьлла пайхамаре, Ӏалайхиссалам: дукхахболчарна хьо тӀаьхьавазахь, хьайн некъах тилор ву хьо цара. Яъни общество дукхахберш, хьалаьцча дукхахберш хуьлуш ма бац диканаш. КӀеззиг бай. Массо а хенашкахь. إذن يضل به كثيرا عن الحق لكفرهم به. Юха ويهدي به كثيرا. Дуккха а цуьнца нисса а бо Дала. Яъни и гичи вайн тахана Дела цхьаъ веш ийман диллина болчарна вайна, и аят хьадеъча баӀуда цо ялийча, кхин ялийча, цуьнгахь шен цхьа кӀорге хьикмат дуйла хаьа, тӀаьхьа кхиа а гӀоьрта, алхьамдулиллахӀ аьлла, цуьнгахь хаза хӀума гучудаьлча, цуьнца иман дуьллу, кхин чӀогӀа ийман лакха а долу, цхьа а шеко йоцуш и Делера дуй хаьа, оьшуш а хила дезаш Дала аьллий хаьа. Цуьнца иман дуьллу вай. ويهدي به كثيرا من المؤمنين لتصديقهم به. И хӀума бакъдичи Дала, ялсаманечу кхин дарж хьаладоккхуьйтуш ма ву хьоьга Дала, ламаз дойту, марха кхобуьйту, хьаьж ду, закат ду, кхин ду, сагӀа. Массо а хӀуманаш хьоьга Ӏамалш мел хьалабоккхуш ву Дела. Юха хӀара аят хьан ма де, бусулба стаг цуьнга хьажа а хьожий, баӀуда хьаялийча, Ӏанкабут хьаялийча, цуьнан ойла йолу, алхьамдулиллахӀ, хьажа. Дала оцу хӀуманашкахь масал далош бохуш, хьо оцу хӀуманна кӀорга ву, оцу Ӏамал тӀехь Дала и хӀуманна царна нисвой, хьуна шорта мел ло. Амма дакъаза вала гӀерташ верг, оцуьнга а хьожий, цуьнан жималле а хьожий, хӀара цу тӀе йийцина олу, дакъаза вала ву, шен накъа вала гӀерташ ма вара иза, цунна некъ белла Дала, наӀузу. Цуьнан файда хьаялийна, хӀун пайда бу уьш, хӀунда дийцина аьлча, يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Цуьнца Дала тила ца бо фасикъинаш бай. Бусулба нах тила ма ца бо цуьнца Дала. Дала бусулбачу нахана фитнан юкъе даьккхина, цунах ца теша хӀара хир ву, теша, хӀа, хӀа. Дала тилош берш муьлш бу гайтина. وما يضل به إلا الفاسقين. АллахӀа зулам дина дац царна. Фасикъ волуш, дакъаза ваьлла, галваьлла шен новкъа дӀавоьдуш вуй, цунна Дала галвала меттиг йина цунах. Галвала лууш ма вари, вари хьалхе дуьйна стрелка беш вари. Просто и галвала хӀума дезаш вари, лоьхуш ву иза. Цунна хӀуманна карзахваьлла ву и галвала. А? Аьлла масал хьадало, يضل به كثيرا. Дукхахберш тила бо цуьнца. ويهدي به كثيرا. Цуьнца нисбо дукхахберш. Дала тила ца бо إلا الفاسقين бай, الخارجين عن طاعته, Дела, Далла муьтӀахь хиларх арабевлларш бу и фасикъинаш. الذين, уьш бу уьш, наӀтун дора куьццинца цуьнца. ينقضون عهد الله, Делан Ӏахд, Делан чӀагӀо йохош берш бу уьш. ما عهده إليهم, шайна Ӏахд йина йолуш долу хӀума дохадо цара في الكتاب, Къуръан чохь, من الإيمان بمحمد, Мухьаммадца иман дилларх, صلى الله عليه وسلم. من بعد ميثاقه, шайгара чӀагӀо эцначул тӀаьхьа. Яъни шайн китаб чохь аьлча хӀокху хила тарло, хӀокхахь дуккха арааш яьккхина муфассиринаш гергахь. ينقضون عهد الله، الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل бохуш дерг. Цигахь дуккха ихтилафаш яьккхина. Делахь хӀокху Суютис хаьржинарг, ما عهده إليهم في الكتاب من الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم. Пайхамарца йина йолуш йолу чӀагӀо яра иза, церан хьалхалера Товрат чохь, Инжил чохь, яъни яхӀудаш ма бу йолуш и аьлларш. Царна эцнах аьлла цхьаболчара: «ХӀан-хӀа, Къуръан чохь хӀокху хьадеана долчуьнца иман ца дилларца», аьлла бахана цхьаберш. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Дала, ويقطعون, цара хададо, ما أمر الله به, Дала шайга омра дина долу хӀума, أن يوصل, и хӀума шен метте дӀакхачарх, и дӀа ца кхочуьйтуш духатугӀу цара. Яъни, من الإيمان بالنبي, пайхамарца иман диллархий, وبالرحم, къинхий, хӀу ю, гергарлонаш дӀахӀиттар, وغير ذلك. Яъни, кхузахь лууш дерг хӀун ду? Ара шокхо хьаялийнарш. من الإيمان بالنبي, я пайхамарца иман диллар, и хададо цара бохург ду цигахь лууш дерг. Я гергарлонаш дӀахӀиттар, нахаца гергарлонаш хедадо цара бохург ду аьлла цхьаболчара муфассирша. И шиъ хьадис ихтимал хьаялийна Суютис. Я пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъвар эцна йолу чӀагӀо ю цара харцинарг, шен метте дӀа ца кхочуьйтуш юхатоьхна, нахе дӀа ца олуш, шайн жайни чохь вора Мухьаммад вуьйцуш, хӀай нах, иман дилла кхуьнца аьлла, хьа ца бохуша, и хадий цара, я гергарло хила мега цара хадийна, цхьаболу муфассирша гергарлонаш хедош бу уьш аьлла. Иза ший хьадалийна Суютис. وأن يقطعون ما أمر الله به أن يوصل аьлла хӀинца. وأن бохург بدل من ضمير به. بدل бохург, يعني أن المصدر المؤول من أن. ХӀинца хӀокхахь أن يوصل аьлла, أن цул тӀаьхьа фиӀл ма де и ден. أي وما بعدها, цул тӀаьхьа дерг في محل جر дина бадал ду. أن ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. ХӀинца хӀара эццахь долу أن дукха дуьза. أن يوصل. И кхузахь долуш долу أن بدل من ضمير به боху, и хӀун ду хӀинца? يعني مصدر المؤول أن من أن боху, وما بعدها في محل جر بدل ду. والمعنى хӀун дара цуьнан? ما أمر الله بوصله аьлча санна. Муха хир дара? ويقطعون ما أمر الله به أن ما أمر الله به أن يوصل деана дени, أن диллина цо хьалха, фиӀланца баьхкина. Дала иштта алира цо. Цара хададо шайга омра дина долуш долу хӀума шеца, أن يوصل, и дӀакхачадарх аьлла. Далийна. Цигахь أن хӀунда далийна, أن масдар муаввал, وما بعدها, цул тӀаьхьа дерг يوصل бохуш дерг дуй, في محل جر бадал ду. МаьӀнангахь муха ду иза? ويقطعون ما أمر الله بوصله аьлча санна. أن يوصل به ца лууш. بوصله аьлча муха хир дара? И санна به бохучуьнца, дамир, به боху дамирах бадал эцна боху и ду кхунна. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. ХӀокхахь долуш долу به дуй дамир. Оцу дамирах бадал эцна боху хӀун дуй? أن يوصل боху في محل бадал дина цаьрца. Жар дина. Юха, ويفسدون في الأرض, лаьттахь бохамаш бо цара, بالمعاصي, Ӏеса леларца, والتعويق عن الإيمان, ийманах нах бухабеттарца, أولئك الموصوفون بما ذكر. Оцу хӀуманаш хьахийна болчуьнца шайна куц хӀоттийнарш, هم الخاسرون, уьш дакъаза бевлларш бу шуна боху Дала. لمصيرهم, уьш бахар хир долу дела, إلى النار المؤبدة عليهم, шайна даим хир йолчу цӀерга. والعياذ بالله. كيف تكفرون يا أهل مكة؟ Аша керстанал муха до, хӀай Маккин ахӀлу, بالله, Делаца, وقد كنتم, шу ма дара, أمواتا, делла, نطفا في الأصلاب, бакъаш чохь тӀадамаш, хӀай ден бакъаш чохь тӀадамаш. فأحياكم, шу дендира Дала, في الأرحام, шайн нанойн кийранашкахь, وفي الدنيا, дуьнен чу дехира шу, بنفخ الروح فيكم, шун чу са а аьлла. Яъни хӀумма йоцучу хӀуманах Дала адам хьа а кхуллий, шен ненан кийрахь чу са а кхуллий, дуьнен чу воккху, са а долуш, лела а луш, адам хуьлий. Шу хӀумма йоцучу хӀуманах шу денна ма дира Дала, делла ма дара шу хьалха, шу денна ма дина боху. Делла ма дарий вай хьалха, вай ма-аллара, 100 шо хьалха дан ма дацара вай. Нас не было, йоцуш хӀума елла ма ю. Полный покой означает смерть. Полный, да. ДӀаялар, сацар, валар ма дуй. Сакан. Маут хӀун ю? Меттах ца хьовш, тап, аьлла хӀума дӀатер ду дуй. Иза тийна ма дара вай 100 шо хьалха. Дан а дацара вай. Иза كنتم ميتا. Хьалха шу делла ма дара. Дала ма-аллара: كيف تكفرون وقد كنتم أمواتا. Хьалха делла дара шу. فأحياكم, хӀинца дендина шу. في الأرحام, нанойн кийранашкахь, وفي الدنيا بنفخ الروح. Дала чу са аьлла, дуьнен чу даьхна вай. والاستفهام, кхузахь كيف تكفرون бохуш долу истифхам, للتعجيب من كفرهم. Цара керстанал дарх тамаш барна ду, مع قيام البرهان, хӀара ша долу далил шайна хьадалийча, أو للتوبيخ, я бехк баккхарна ду, كيف تكفرون, аша муха до аьлча санна ду керста, я бехк баккхарна ду иза. ثم يميتكم, юха шу дойур ду Дала, عند انتهاء آجالكم, шу хенаш чекх ма йолу, лийр ма ду вай массо а. ثم يحييكم, юха хьалагӀоттур ду вай Дала, بالبعث, къематдийнахь гулдарца. ثم إليه, оцу Деле, ترجعون, дерзор ду. تردون بعد البعث, гӀовттийначул тӀаьхьа Деле дерзор ду. فيجازيكم بأعمالكم. Шуна Ӏамалшца бекхам бийр болуш. Цуьнца аша керстанал муха до боху хаттар ду иза. وقال, аьлла, دليلا على البعث, гӀовттабарна тӀехь далил ду иза, لما أنكروه, цара и хӀоттор хир дац керстанах, къематдийнахь гӀовттор дац, вай лийр дац аьлча. Аша муха до керстанал, шу делла доллушехь дендина ма дара шу, юха долуьйтур ма ду шу, юха гӀовттадийр ма ду шу. Аьлла царна Дала аьлла ду хӀара, далил далош, على البعث لما أنكروا, цара хир дац аьлла инкарло йинчу. هو الذي, и ву-кх и АллахӀ, خلق لكم ما في الأرض, хӀокху лаьтта тӀехь мел долуш долу хӀума шуна кхоьллинарг ву иза АллахӀ. أي الأرض وما فيها, и латта, цу тӀехь мел дерг, جميعا, ша дерриг, لتنتفعوا به وتعتبروا, аша цуьнца пайда а эца, ойла еш шу хилархьама. ثم استوى, нисвелла-кх Дела, بعد خلق الأرض, латта кхоьллинчул тӀаьхьа, أي قصد, лиъна-кх цунна, إلى السماء, стигал, فسواهن, уьш нисйина цо, أي علا عليهن, стигланаш тӀехула хилла ву-кх АллахӀ. الضمير يرجع إلى السماء, سواهن, هن бохуш дамир стиглане йоьрзуш, لأنها في معنى الجمع الآيلة إليه, цуьнга тевжаш йолу дамир ю. لأنها, йолу дера, في معنى الجمع, маьӀниг ю иза, цуьнга тевжаш йолу. أي صيرها, кечйина-кх Дала, في آية أخرى, кхечу аятехь деана: فقضاهن سبع سماوات, ворхӀ стигала йира цунах Дала. وهو بكل شيء عليم, массо а хӀума хууш ву и Дела. ХӀинца хӀокхахь: ثم استوى إلى السماء أي قصد. Яъни хӀокху тӀехь, Жалалайн тӀехь дукхачу аяту сифаташкахь таъвил ду. Яъни таъвил царна ву, или тафвид ю Суютис, рахьимахуллахӀ. Делахь вай аслан вай иӀтикъад царний, яъни عقيدة أهل السنة والجماعة, عقيدة سلفية. Кхузахь Дела нисвелла стигланаш тӀехь كما يليق بجلاله وعظمته. Дела шеца там ма бу. Вай Ӏакъидатца АллахӀ стигланаш тӀехула хиларца, шен Ӏарш тӀехь нисвелла хиларца. كيف مجهول، والاستواء معلوم، والكيف مجهول، والسؤال عنه بدعة. Хеттар бидӀат ду иза. Изан кхузахь وقصد أي بقضائه وإرادته. Дала шен лаамца, шен кхелаца ворхӀ стигала йира, аьлла кхузахь дерг تأويل للمعنى ду, ла تفسير. Вай استوى аьлча цигахь حقيقيا بدون تكييف ولا تمثيل ولا تعطيل ولا إلى ذلك. Вай иштта ца боху, вуьшта ца боху, иштта ца боху. Дала хьан аьлла и иштта? Ша стигланаш тӀехула ву, Ӏарш тӀехь. Вай цуьнца иман дуьллу боху. Муха а ца боху вай, хӀунда а ца боху вай, уьш вай вопрос дац. الكيف مجهول، والسؤال عنه بدعة، والاستواء معلوم من الدين بالضرورة. Аяташ хьадаьхкина вайн, хьадисаш хьадаьхкина вайн. Дела тӀехула хилар массо а хӀуманна. Изан муха тӀехула бохуш долу хаттар бидӀа. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаш шайца хьан ма-аллара теша ца тешна, иман ца диллина цара. Хетта ца гӀоьртуш Ӏаддитина дац иза къамел. Изан вай بدون تأويل ولا تكييف، تحديد, цхьа таӀтил йоцуш, ша ма-дарра Ӏаддуьту вай маьӀна. Уггаре Ӏакъидат шу ахь, асхӀал, атта йолу Ӏакъида, عقيدة السلف الصالح. Яъни салафу салихь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уггар хьалха асхьабаш, царна тӀаьхьа болу табиӀин, ШафиӀи-гӀар аимматаш, уьш бу-кх уьш. Уьш ма тешара цара иман диллина, имам Маликас ма-аллара: كيف استوى, аьлча, الاستواء معلوم. Хууш ду иза. Хьан аьлла ду иза? Дела стигланаш тӀехь, Ӏарш тӀехь ву аьлла. كيف مجهول. Муха хууш дац иза, дийцина дац иза, хиттина дац. والسؤال عنه بدعة، أخرجوه. Хеттар бидӀат ду, ара ваккха чуьра аьлла. Маликас, рахьимахуллахӀ. Изан кхузахь цхьаболчара иза Делан болх тӀехула хилла, ай иставла, цхьацца маьӀнаш лелийна. ТӀаккха иставла бохург, цкъа Ӏаьрбоша шаьш лугӀатехь ма аьлла иза. Истава, иставла маьӀнагахь цкъаллиг цкъа лугӀатехь лелийна дац, единственный цхьа шиӀр ю цара вайна хьаяллуш ерг. Ахталс аьлла. وإذا استدل قال قال الأخطل. Ахьа Къуръан чуьра далил Ӏадалийча цхьаболчара олу, Ахталс ма аьлла. Вай, Дала аьлча, пайхамар аьлча, асхьабаш аьлча, аимматаш цу тӀехь хилла болуш болу Ӏакъидат дӀаяккха еза, Ахталс байт далийнера аьлла. Ахтал ша аслан мила ву? Бусулба хилла а вац, насарани ву. Иман диллина а воцуш, коча жӀар лелош насрани ву. Цо ялийна байт, и хьа а цуьнца далил дан деза-кх вай, иставла. استوى بمعنى استولى. Иставла ша аслан маьӀнангахь иставла боху. И хӀума къахӀран хьаяккхар ду цхьаьнгара. ХӀума къовсучи иставла, хӀума хьаяккхар ду. Иза АллахӀ цхьаьнгара хьадаккха Ӏаш, цуьнца и къуьйсуш мила вара маца баьхча. حتى يكون هذا المعنى باستولى من كان يناقشه في هذا المقام. Яъни Делаца Ӏарш къийса, хӀаза, яъни, бусулба стагца догӀуш дац дийца. الاستواء معلوم، والكيف مجهول، والسؤال عنه بدعة. أخرجوه. Маликас ма аллара. إذن عقيدة السلف الصالح، ШафиӀи, масалан, рахьимахуллахӀ. Имам ШафиӀина тӀе а веана Музаничо, Мисрера ву-кх Музани. Музанис ша хаьттинера цуьнга, ШафиӀига, рахьимахуллахӀ. Оцу Ӏакъидатехь долуш белхан кайф аьлла, цхьа хӀума хаттар дича, мажхӀул долуш долу хӀума хатта веача. ШафиӀис элира шега, хьалахьажал аьлла, буьйса хилча тера ду-кх сиякъал каламца. Хьо седа гой хьуна аьлла. Го шена. ما أفقه. Афакъ шу ю цуьнан. Хьаьжам хӀун ю цуьнан? Цу тӀехь хӀун ду? Мел генахь бу? МаьӀна хӀун ду цуьнан? Цу тӀехь хӀума юй? Почва хӀун ю цуьнан? Цуьнан лепар стенах ду? Шена тӀера хьадолуш дуй? Цхьанна тӀе кхетта дуй нур? ХӀун ю и седа? Ойла йира ша. Шена-м ца хаьа. СубхьаналлахӀ. Цхьа а чаккхе йоцуш, дагардина девр доцуш долу, Дала кхоьллина долу хӀуманаш юкъахь цхьа хӀума ю-кх хьуна гуш ерг. Гуш а ю хьуна, гуш йолуш а хӀун ю ца хаьа хьуна. Хьо мича кхийдаш ву Далла тӀе? Хьо мича кхийдаш ву? И ахь дуьйцуш долу хӀуманаш Ӏаддита. الاستواء معلوم. الاستواء معلوم. والكيف مجهول. Девзаш доцу хӀума муха ю? Ӏадам, дан доцуш долу хӀума ду девзаш доцу. Девзаш доцу хӀумане хьо муха гӀур ву хьайна девзаш доцуш, хууш доцуш ахь дош, муха олу Далла тӀе? Цундела цара хӀун дина асхьабаш, табиӀинаш, салафу салихь, бу-кх уьш? ШафиӀи, Малик, Абу Хьанифа, церан массеран иӀтикъад. Хьадеана насс елахь, мажхӀул дуй цуьнан хьукм, яъни хӀинца истива санна. Кайф мажхӀул ма ду. Цуьнца ша хьа ма-дарра иман дуьллу, муха бохуш дерг. Иза хеттар бидӀа. И Ӏаддитина цара. Цундела вай уггар атта дерг хӀун хуьлу? АллахӀ Дала стигланаш кхоьллина, сумма става, нисвелла-кх стигланаш тӀехула, Ӏарш тӀехь ши. كيف مجهول، والسؤال عنه بدعة. وهو, и АллахӀ, بكل شيء عليم. Массо а хӀума хууш ву-кх и, سبحانه. مجملا ومفصلا. Общий мел долу хӀума хаьа цунна, مفصلا, ша-ша даьккхича хаьа оцу АллахӀна массо а хӀума. أفلا تعتبرون, ойла ца йо аша? أن القادر, и ницкъ кхочуш верг хилар, على خلق ذلك ابتداء, долалушшехь хилла а доцуш долу хӀума и, долалушшехь и дина волу, وهو أعظم منكم, и шайла воккха хилар, قادر على إعادتكم, шаьш юханехьа юхадерзорг хилар, цу тӀехь и ницкъ кхочуш вуй ца хаьа шуна боху. الحمد لله رب العالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله.